Ja ma näen, et mõned isegi tõusevad suurest austusest püsti, et võite ka püsti tõusta loomulikult, et te jõuate veel istuda küll täna. Leiame sellise koha, kus hobune saaks kinni pidada. Nii, ja tormilised aplausid ei taha vaiguda ega vaiguda. Tere tulemast inglistele Kehtna valla külades kolmandale spordimängudele. 1. juuli 1927. aasta spordilehest loeme. Jaanipäeva avati Inglises üle-eestilise noorsooühingu Inglise osakonna spordiväli, mis väänatud eriti kerge jõustikuna. Jooksumada on 400 meetrit pikk, väljal on leidul kaks hüppekasti ja väli jõrgpalli jaoks. Välja avamist toimetas üle-eestilise noorsooühingu keskjuhatus esitaja härra Pärnpu. Ja Inglise pool tervitas kokkutulekuid üle-eestilise noorsooühingu Inglise osakonna juhataja härra Tendal. Samas tunnustas mindi läbilõikamine ja peeti ka esimesed spordivõistlused siin staadionil. Häid tulemusi siin näitasid üles Inglise noored Tendal ja Tõsil. Seega me tähistame täna lisaks spordipäevale ka Inglise staadioni 90. aastapäeva. Te kõik näete, mis on 90 aastaga aeg teinud siin staadionil. Lennart sündis 27. jaanuaril 1923. aastal Peningi vallas, Pikavere külas, Presti talus, 8 lapselise pere 5. lapsena. Alghariduse omandas Pikaveres, edasi jätkas Tallinnas Tisleri ameti omandamist. 1944. aasta kevadel mobiliseeriti Saksa sõjaväkke ja peale väljaõpet kuulipilduja laaduriks suunati Sinimägede kaitsele. Rindel oma tulepesast saadeti ta ühel lõunaajal tagalasse kööki supi järgi. Algas lahing ja oma positsioonidele ta enam tagasi ei jõudnudki. Samas kohtus ta teise oma küla mehega ja koos otsustati rinne maha jätta ja algas kodutee läbi rukki ja metsade, mis kestis mitu päeva. Ühest talust õnnestus hankida erariided, Saksa vorm ära visata, kuid Saksa sõduri saapad jättis Lennart alles ja need teenisid teda veel aastaid peale sõda. Ja peale sõda varjas ta ennast metsas. Peale sõda jätkas õpinguid Ravila põllude koolis. Omandas agronoomi kutse ja jäi edasi tööle kooli õppemajandi juhatajana. Seal tutvus ta oma tulevase abikaasa inglistelt Küünima Andrese talust 12 lapselisest perest pärit Vilmaga. Ja juba aasta hiljem, 1947. aasta jõululaupäeval, registreeriti abielu Juuru kirikus. Elama jäädi esialgu Ravilasse mehe koju. Vahepeal oli siin toimunud väikepobloosid ühinemised ja 1951. aastal kutsus tollane võidupobloosi esimees Evald Terris inglistele agronoomiks. Aktiivne sporditegemise periood Eestis 5 aastat 1952-57.
1953. aastal tuli ta Rapla kolhoosliku spordiühingu nimel võisteldes 1500 meetri jooksus Nõukogude Liidu maanoorte meistriks. Oma põhialal 3000 meetri jooksus on ta ette näidata Eesti meistrivõistlustel kuld, hõbed kui pronks medal. Ja kõiki võistlusi ja võite ta enam täpselt ei tea, ega mäletagi palju ta on võistlenud, et neid on ikka olnud väga, väga palju. Samas, 1956. aastal oli ta laulu võimalus osaleda Moskvas just viis staadioni avavõistlustel. Ja ta võistles seal siis 3000 meetri takistuses ja 1500 meetri jooksus. Ja veel üks sitaat ajakirjandusest, mida on Vilma öelnud, et kord ootasin isa Moskvast koju. Sõitsin koos poistega talle hobusega Rapla raudteejaama rongi vastu. Isa aga polnud. Läksime nördinult koju tagasi. Paar tundi hiljem oli isa kodus. Ta oli rongis nii hoolega raamatut lugenud, et ei märganudki Raplat, tuli alles keavalt rongilt maha. Sealt astus ta siis oma kompsulega 16 spordirõivad, 11 lastele ja 16 kilo suhkrut. Sel ajal oli Eestis suhkur väga defitsiitne, aga seda tal oli siis võimalus olnud Moskvas tankida. Tegelikult võiks teda ju veel hästi palju erinevatel teemadelt iseloomustada, meenutada. Lennart oli ka tuntud laulumees ja poeg Jüri on meenutanud, et lapsepõlves tärkas tihti suvel hommikul isa laulu peale üles, kui isa oli läinud hommikul lauta oma varajasi hommikutöid tegema. Isa oli siuke mees, et ta õpetas omal kuke välja. Igal hommikul, kui ta lauta läks, nüüdis ta hommikust põllumehed ja selle peale kuk kires. Vanaisal oli, et pole mõtet viina väga palju võtta ja suits on ta teinud ainult tõesti haruarva, kui mina olen näinud. Et need on väga tervislikud tärkusekirjad, aga ta on olnud alati rõõmus, lõbus, kõige parem. Ingliste külade piirkonna kogukonna koosolekutel juba mõnda aega tagasi on üles tõstatatud küsimus, et meil on selline tunnustamist väärim mees, et kuidas oleks seda kõige targem ja mõistlikum teha. Ja käidi välja idee, et kuna Eestis juba mitmendat aastat on käimas selline imeliste pinkide protsess või kampaania, aga ingliste piirkonnas ei ole veel ühtegi sellist. Ja siis ühes koos leiti, et võibolla võiks olla imeline pink selleks. Aga koos nimelise pingiga tuleb kaasa ka staatus, mille praegu loeb ette ja annab ka Lennardile paperi peal siis üle ingliste külavanem Kaisa Vahtme. Ole hea, Kaisa. Aukiri läheb siis ingliste esimesele aukodanikule Lennart Lepikuldile. Austatud ja tunnustatud sportlane ning elupõhine põllumees. Aplaus! 12. august 2017 ingliste. Külavanem Kaisa Vahtme. Nii. Aplaus. Ja nüüd on siis kätte jõudmas see pidulik hetk meie ingliste piirkonna ajaloos, et külavanem Kaisa ja Lennart eemaldavad katte pingilt. No nii, ja katte saab eemaldatud. Aplausi katke veel. Nii, ja palume Lennart, ole hea, istu siia pingi peale nüüd. See pink jääb tänase spordipäeva lõpuni siia staadionile, kuid hiljem leiab ta ühe teise koha. Nii, aplaus Lennart. Nii, väga hea tore. Nii, pildistajad, fotograafid, filmimehed on ametis. See on ajalooline hetk täna meil inglistel. Neid võiks olla tärksa rohkem siin täna selle sündmuse, selle hetke tunnistajaks, aga laseme veel praegu hetke fotograafidel oma tööd teha. Alar kuule, võtame mütsel üle.
peale, muidu nägu jääb peitu. Ja nägu jääb peitu, tõstad ja pitsi jääd kiles peale. Mis sa teed? Vaata ilusti sinna. Vaata sinna. Nii, päevakorrast on vist kõik, aga nüüd ma veel tahaksin tänada meie kohalike inimesi, tänu kellele sai lõplikult valmis meie korvpalliplats. Et eile alles said korvid üles, nii et väga tubli. Et siis ma loeksin kõigepealt ette, kes on olnud need, kes on aidanud ja endast andnud väga palju, et see plats valmis saaks. Et suuremad toetajad on olnud Paefarmer ja Vedu 32 ning Madise Talu. Samuti on MTÜ olnud asendamatu selle tegemisel. Ja kohalikest on meid siis aidanud Silver Sellik, Jüri Lee, Mart Loiter, Sven Topaas ja Ants Allika, Magnar Kõlamets, Aivo Turu ja Aavo samamoodi vahtme ning ka Aavo firma Vahvikraana on meid väga palju aidanud. Aga põhi tegijad, kes on siin suurema töö ise ära teinud, on Andres Pärn, kes käis alguses ja kaevas kogu selle pinnase välja ja koos Aavoga selle ära vedas. Et aplaus Andresele ja Aavole kõigepealt. Ja edasi ülejäänud töö kõik selle pinnase vedamise, jalgade rekonstreerimine, püstipanemine, uued korvid, lauad, kõik selle eest võlgneme kõige suurema tänu Taira Vahtnele. Et palun tule siia. Tema on ka see siis, kes ülejäänud teised kohalikud noored tööle pani ja... Et saate siis poistega natuke maiustada. Aitäh teile!